Bienvenidos a una calidad sonora como ninguna otra. Hoy, los invitamos a descubrir Aphax Utopia, el nuevo Pack Legacy Version 2 de efectos de sonido que llevará tus proyectos al siguiente nivel. Imagina esto, estás en medio de la creación de tu próximo proyecto. Puede ser una película, una audioserie, audiolibro o incluso un podcast. ¿Qué es lo que necesitas para sumergir a tu audiencia en el mundo que estás creando? Exacto, sonido. Pero no cualquier sonido, necesitas que capturen la esencia. Necesitas Aphax Utopia. FX Utopia no es solo un pack de sonidos, es una experiencia. Con 20 GB de contenido, hemos agregado cuidadosamente cada efecto para que encuentres justo lo que necesitas. Desde paisajes sonoros cinemáticos que harán más fácil tus escenas, hasta efectos alienígenas que llevarán a tu audiencia a otro mundo. Lo tenemos todo. Dentro de Aphax Utopia encontrarás la joya de la corona, paisajes sonoros cinematográficos. Este es el alma del pack, dividido en 6 kits: Utopia, Edén, Santuario, Horizon, Nexus y Elysium, que te permiten capturar la esencia de cualquier escena, desde la calma de un amanecer hasta la tensión de una batalla épica. Pero eso no es todo, también hemos incluido una colección de sonidos ambientales generales que te darán la capacidad de construir atmósferas únicas, ya sea un día soleado, un día lluvioso o un tranquilo bosque nocturno. Estos sonidos son perfectos para darle vida a cualquier entorno. Y para dar variedad al pack, hemos escogido sonidos alienígenas que te llevarán a lo más profundo del cosmos. Desde los misteriosos zumbidos hasta los impresionantes rugidos de criaturas de otros mundos, estos efectos agregarán un nuevo toque a tus proyectos. Sabemos que no todos los proyectos son iguales, así que hemos creado 2 versiones adicionales del pack, Aphax Find Utopia y Aphax Road to Utopia. FX Find Utopia es perfecta si buscas un equilibrio entre cantidad y calidad. Con 10 GB de efectos, tendrás justo lo necesario para definir tu propio sonido único. Y para aquellos que recién comienzan su viaje sonoro, presentamos Aphax Road to Utopia. Con 5 GB de los elementos esenciales, esta edición compacta te da una buena introducción. Ideal para quienes buscan empezar con el pie derecho. Cada versión de Aphax Utopia está diseñada para ayudarte a crear la atmósfera perfecta, no importa si estás comenzando o si ya tienes experiencia. Y lo mejor de todo, la calidad está asegurada. Una pequeña nota: debido a la compresión de las carpetas en formato RAR, el tamaño final puede ser ligeramente menor. Así que considera estos tamaños como aproximados, pero ten por seguro que la calidad y cantidad siguen intactas. No esperes más. Encuentra tu sonido perfecto y lleva tus proyectos a la utopía sonora con Aphax Utopia. Disponible ahora.